Fuimos a buscar a la boga y no saben quién apareció. ¡Pa! ¡Qué pedazo de boga! Arrancamos bien, una señora boga, pero el río tenía otros planes. ¡Salte, salte! Y de la nada apareció él, tremendo dorado. ¡Gracias a Dios! Mirá lo que es este dorado en el río de la Plata, papá. Muchachos, esto se devuelve porque le pertenece al río. Buscábamos bogas, pero el río decidió otra cosa.